Kinamot na. Wala na. Kinamot na. Matik guys. Kamayan lang yan guys. Kinamot na oh. Karon pa ko kita construction workers nga. Kamayan. Yan, kaukawan guys. Oh, malapit na dito na oh. Hindi mo dokdokin yan. Nandito sa kalahati oh. Yan na oh. Yan, kung na pa yung kahoy na yun oh. Pang ano ka direct, tok-tok. Didikot man dagway na. Naglansang man na dag. Kanina yung putol ba? Ah. Tama na.